Barita na parpudi sian hami di bagasan borngin on ro sian Siantar. Polisi sian Polres Pematang Siantar manengahon patangkashon hamatean ni ripe mantan Sekda Siantar, Inang Riamsyah Nainggolan, na marujung ngolu dipusa si Rohayani boru Purba di ari Kamis tanggal 8 na salpu. Ulaon manengahon on dipatupa polisi laho marnida hira songon dia do dibaen tersangka mamusa Inang Riamsyah. Di panengahon i tarboto ma mula ni parsoalan ni tersangka dohot Inang Riamsyah na marmula sian galar ni sewa jabu na so dilehon tersangka. Ala ni i sanga do marbada musung tersangka dohot Inang Riamsyah ala ndang dilehon tersangka dope sewa ni jabuna tu Inang Riamsyah. Ala ni i ma tubu hansit ni roha ni tersangka laos disompol ma simangkudap dohot igung ni Inang Riamsyah dohot bantal, gabe marujung ngolu ma Inang Riamsyah ala so boi marhosa. Alai andorang so disompol tersangka korban, jumolo do margulut piso halak i na dua, laos hona do piso i tu pamatang ni Inang Riamsyah. Di ulaon i dohot do petugas sian kejaksaan laho manaksihon hira songon dia do dibaen tersangka mamusa Inang Riamsyah. Ada 15 adegan. Oke, cukup ya. Nanti ada yang kurang sama dia, ya. Hanya apa saja? Langsung keluar atau gimana? Langsung keluar. Ada masak-masak apa? Nggak ada. Nggak ada bersih-bersih gitu apanya, darah atau segala macam? Ada, bersih-bersih ada, Pak, pakai tempel, ya. Tempel. Daerah mana aja itu, Pak, tadi, Pak? Itu di lantai bawah itu. Alat yang digunakan apa, Dan? Alat digunakan ada pisau itu. Pisau, ya. Pisaunya sampai sekarang nggak? Pisau sampai sekarang karena dibuangnya ke sungai, ya? Sungai. Ya, disekap pakai bantal juga, bantalnya juga dibuang ke sungai. Di ari na parpudi tarsonggot do saluhut angka keluarga marnida Inang Riamsyah naung marumur 73 taon marujung ngolu di bagas bilut ni jabuna ala dipusa si Rohayani. Sian Siantar, Toba TV mambaritahon.